Hi guys, welcome to my video where I'll be doing a live card reading for the burning issue today, and that's Taliban. I'll be going over what Taliban is going through, then also doing cards for what the most important actors are doing, and probably the most important Arnab Goswami. So let me pull out cards for Taliban first. Oh. So as we can see, the first card, it's a reversed Ten of Pentacles. Clearly, the finances are dwindling. I think they were given money by a very big player and they've started to spend money hands over fist. ये जो इनके पास पैसा है ये बहुत ज़्यादा दिन टिकने नहीं वाला और ये पैसा पानी की तरह बहा रहे हैं. I don't think it's a very good omen. They are financially going to get crippled very soon. और फिर ये जो second card, the second card is pretty self-explanatory. The weapons that they have, they are also not very, they're not using them very well. And the second aspect obviously is that they could be attacked. हो सकता है इनके ऊपर अटैक हो और जैसे न्यूज़ में है कि अफ़गान में अपनी रेजिस्टेंस होती जा रही है, द अफगानी पीपल आर रेजिस्टिंग अगेंस्ट देम. दैट्स आल्सो पॉसिबल that they might face a very tough resistance and it'll be very difficult for them to control them. The next card also in the reading points to something similar. They may take an action in haste. They might do something that they might regret, and they are not thinking very patiently. They are being very impatient. They might attack somebody and being nervous. तो ये घबराहट में कुछ ऐसा कदम ले लेंगे जिससे बहुत इनको आगे जाकर तकलीफ होगी. आई थिंक दे आर गोइंग टू मेक अ वेरी बिग मिस्टेक वेरी सून एंड दैट विल मेक श्योर दैट एनी पॉजिटिव जो इनके सपोर्टर्स हैं वो भी अगेंस्ट हो जाएंगे. देयर इज गोइंग टू बी नथिंग पॉजिटिव going for them in the very near future, and all of their supporters are going to desert them too. Obviously, this shows that they will come to a position where they have to retreat, और विद इन अफगानिस्तान ही हो सकता है इनकी जो अभी ये कह रहे हैं कि टेक ओवर हो गया है उसी पे ही सवाल या निशान खड़े हो जाएंगे. इट इज़ वेरी पॉसिबल दैट दिस टेक ओवर इज़ रिवर्स्ड. इट्स अ स्ट्रॉन्ग स्टेटमेंट, मे बी नॉट रिवर्स बट मे बी बहुत ज़्यादा कंट्रैक्शन हो जाएगा तालिबान का. सो नथिंग, आई डोंट थिंक देयर इज़ एनीथिंग गुड. द ओनली पॉजिटिव from this reading is that the people of Afghanistan are probably going to be safe, and from this menace they might be saved. So having said this, I'll go over to what's the impact on India. इससे India पे क्या impact पड़ेगा. Let's do a 3 card reading for that. No. So obviously India is very cautious. India wasn't expecting this would happen, but certainly the good thing is there is a celebration. So 3 people are celebrating. Maybe Modi, Shah and Doval have come out with a solution that is counterintuitive, but that is going to sort of go in the long run. तो मैं ये कहूँगा कि I think overall India के लिए ये नेगेटिव था, बट दे हैव मैनेज टू मेक इट पॉजिटिव. इसको मोदी जी ने कन्वर्ट कर दिया इनटू अ पॉजिटिव. सो दैट्स व्हाट आई थिंक फॉर इंडिया गोइंग फॉरवर्ड. आई डू एक्सपेक्ट इंडिया टू टेक सम एक्शन विच इज़ नॉट एक्सपेक्टेड फ्रॉम इंडिया. सो दिस might be something that it can represent. I don't want to say कोई direct इस पे impact होगा. They might do something behind the scenes for sure. Now I want to do cards for what's going to happen in Pakistan. What's the impact of Taliban in Pakistan? Oh. Yes, तो देखें बिल्कुल इट्स सो सिग्निफिकेंट. जो इतना भी पैसा इन्होंने तालिबान को दिया था सारा वेस्ट हो गया. सब कुछ डूब चुका है जो इन्होंने दिया. एंड दैट टाइज इन वेरी वेल विद द फर्स्ट कार्ड जो इनके लिए निकला था. दे बोथ आर अ परफेक्ट मैच. ये कह रहे हैं वी आर अ मैच मेड इन हेवन, दुनिया को दिखा रहे हैं वी आर अ मैच मेड इन हेवन, लेकिन दे आर नॉट वेरी हैप्पी एट ऑल. दे आर नॉट हैप्पी एट ऑल. दिस मनी सारा की सारा डुबा दिया है. बट आगे क्या होगा इसमें
justice will be done. जो पाप जो इन्होंने दूसरों के लिए खड्डे खोदे हैं, I think Pakistan is going to face some very difficult challenges because of Taliban. Now let's move into what's going to be the impact for United States. Oh my God. ये देखिए, यहाँ पे भी रिवर्स. माय गॉड, जितना पैसा इन्होंने डाला है सारा की सारा, everything is gone. I mean, the money that has been spent, there's been a huge loss for all three, Pakistan and United States, into Taliban. The money is gone. Look at Magician. Everything that they hoped for has gone to dust. There is nothing positive for the US as well. I think this is going to have a direct impact on the leadership as well. And going forward, this is going to be a big question mark for their leadership, and even maybe for the United States elections and going forward. So there's nothing positive. I mean, they have no clue what's going on. It's completely beyond their imagination. अब आते हैं सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन कि अर्नब गोस्वामी पे इसका इम्पैक्ट क्या पड़ेगा. What is the impact of Taliban on Arnab Goswami? माय गॉड, ये देखिए, अर्नब की तो पार्टी है. आई थिंक अर्नब गोस्वामी इज़ गोइंग टू हैव अ फील्ड डे. ये तो एब्सोल्युटली, इसको तो ये है कि मेरे को मसाला मिल गया है अगले कुछ महीनों का, एंड ही इज़ गोइंग टू मेक एब्सोल्यूट नॉइज़ विद दिस. और बाकी सारे इश्यूज़ ख़त्म हो गए हैं. ही इज़ गोइंग टू, बस तालिबान के पीछे पड़ गया है. एंड आई थिंक अर्नब गोस्वामी इज़ द मोस्ट, सबसे ज़्यादा फ़ायदा उसी को हुआ है. तालिबान का ज़ोर, अर्नब का शोर. I think this is going to continue. He's going to have a field day. So good luck, Mr. Goswami.